Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта эсир ыйтнӑ юрӑсенчен йӗркеленӗ Юратнӑран концерт. Пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хаклӑ юратнӑран эпир сирӗн передача урлӑ хамӑрӑн юратнӑ аннене, кукамая, Шӑмӑршӑ районӗнчи Пӑчӑрлӑ Пашьел ялӗнче пурӑнакан Лидия Вячеславовна Шикинӑна черетлӗ ҫуралнӑ кунӗ чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Хӗвел шевли ҫутатрӗ тӗнчене, ун ӑшшине туйса тапать чӗре. Ҫак чаплӑ кун эс килнӗ ҫӗр ҫине, анне, телей сана, ыр сывлӑх ӗмӗре. Пирӗн мама, эпир ӑна мӗн пӗчӗкрен ҫапла чӗнетпӗр. 1930 ҫулти сентябрӗн 27-мӗшӗнче Шӑмӑршӑ районӗнчи Анат Чаткас ялӗнче Юнкеровсен ҫемйинче ҫуралнӑ. Хресчен хӗрӗ мӗн ачаран пӗлӳ тӗнчине туртӑннӑ. Пуҫламӑш класра вӗреннӗ чухнех ӳссен учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ялти шкул хыҫҫӑн 1984 ҫулта Патӑрьелӗнчи педучилищӗрен вӗренсе тухса учитель дипломне илнӗ. Лидия Вячеславовнӑна Пӑчӑрлӑ Пашьелне ӗҫлеме янӑ. Пирӗн мама Пӑчӑрлӑ Пашьелӗнчи вӑтам шкулта 42 ҫул кӗҫӗн класс ачисене вӗрентнӗ. Лидия Вячеславовнӑна хастар ӗҫӗшӗн нумай хисеп грамотисемпе чысланӑ. Унӑн вӗренекенӗсем хушшинче кам кӑна ҫук-ши? Тухтӑр та, инженер та, агроном та, учитель те, уй-хир ӗҫченӗ те. Ҫак ялтах 1950 ҫулта Лидия Вячеславовна хӑйӗн юратнӑ ҫыннипе Шикин Валентин Григорьевичпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Пӗр-пӗрне хисеплесе юратса 65 ҫул пурӑннӑ. Вӗсем мӑшӑрӗпе тӑватӑ хӗрне кун ҫути парнеленӗ. Вӗсене пурне те аслӑ пӗлӳ парса пурнӑҫӑн аслӑ ҫулӗпе тӗрӗс утма вӗрентнӗ, вӑй-хал парса тӑнӑ. Халӗ тӑватӑ хӗрӗ те хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн папӑпа мамӑн тӑхӑр мӑнук, ҫичӗ кӗҫӗн мӑнук. Шел пулин те, папа 2015 ҫулта пирӗнтен вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Халӗ пирӗн мама килте пӗчченех пурӑнать. Эпир хӗрӗсем, мӑнукӗсем яланах шӑнкӑравласа сывлӑхӗ пирки пӗлсех тӑратпӑр. Тавах сана юратнӑ, аннемӗр, пире юратса ӳстернӗшӗн, йывӑр самантсенче пулӑшса тӑнишӗн, пурнӑҫ ҫулӗсемпе тӗрӗклӗн утма хавхалантарса пынӑшӑн юратнӑ аннемӗр. Эпир сан умӑнта ҫӗре ҫити пуҫ тайса пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Пурӑнсам, аннеҫӗм, пурӑнсам, тӑван кил ӑшши эсӗ пулсан, пурнӑҫра ырри кӑна сунса кӑмӑлтан пире эс пил парсам. Пурӑнсам, аннеҫӗм, пурӑнсам, эс пурришӗн эпир савӑнатпӑр, ырӑ кӑмӑлупа мухтанатпӑр, иксӗлми вӑй-хал, телей сунатпӑр. Саламлаканӗсем хӗрӗсем, кӗрӳшӗсем, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, Петровсен, Савельевсен, Юнкеровсен ҫемйисем, тӑванӗсем, кӳрши-аршисем. Анне пек никам та ӑнланман, анне пек никам та ятламан, пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Пурнӑҫ тутине те вӗрентмен, пуҫӑмран шӑлса та шеллемен. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух. Хаклӑ ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Анне пек никам та кӗтеймест, сывлӑх лайӑххи ыйтса пӗлмест. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Ӑсатма тухсан хапха умне такӑр ҫул пиллет пире анне. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене. чух каясчӗ пулӑшма. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Ҫутӑ сӑнарне асра тытса, чӗрере пурнасчӗ упраса. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух, юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Юратӑр аннене чӗре чух, хаклӑр ӑна пурӑннӑ чух, пулӑшар аннене вӑйсӑр чух, ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Ӑнланӑр ӑна йывӑр чух. Уважаемая редакция, 24 сентября исполнилось 87 лет нашей дорогой маме, бабушке, прабабушке Евгении Павловне Борисовой. Она родилась в деревне Ирхсирмаронге Марпасадского района, сейчас проживает в поселке Кугеси. Евгения Павловна вместе с супругом Леонидом Романовичем вырастили и воспитали 5 детей. Все получили образование, живут и работают в разных городах России. Сейчас у нашей мамы 10 внуков и 12 правнуков. Самая младшая правнучка Ева родилась как раз 24 сентября на день рождения прабабушки. Сейчас ей исполнилось 1 годик. Милая мама, твои нежные ласковые руки сначала носили нас, затем учили писать, потом поддерживали и показывали нам правильный путь. Иногда мы тебя не слушались и делали все по-своему. Ты огорчалась и помогала нам в любой ситуации. Мама, ты всегда в нашей душе. Где бы мы ни были, сегодня твой день рождения, и мы видим, что ты немного грустишь. Но это напрасно. День рождения – это прекрасный повод много-много раз сказать тебе спасибо, обнять тебя и сказать: ты самая лучшая мама на свете. Будь счастлива и здорова, а мы постараемся только радовать тебя. В день рождения милой маме пожелаем мы любви. Ты любима всеми нами, мы кровинушки твои, ты растила нас, родная, ты ночами не спала, ты для нас, для всех святая, хоть строга была порой. Мы хотим сказать спасибо за заботу и любовь, что за множество ошибок нас прощаешь вновь и вновь. Будь же счастлива ты, мама, живи много-много лет, оставайся доброй, самой, для нас лучше тебя нет. С днем рождения, мамочка, дети, внуки, правнуки. Ачаран пире ӳстертӗн, чун-чӗре ӑшши парса. Ыррине кӑна вӗрентрӗн, аттепе пире савса. Пурнӑҫра темле те пулнӑ, такӑнман эс пурлӑхра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ачусемшӗн тӗслӗх пулнӑ, эс ҫунман хӗрӳ вутра. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Аннеҫӗм, савӑнатпӑр, эсӗ пирӗн чун уҫҫи. Чӗрере сана упратпӑр, пулас пурнӑҫӑн тӗшши. Иксӗлми телей сунатпӑр, кам-ши пур санран хакли? Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ӗмӗрех чунра упратпӑр, эсӗ пирӗн чи хакли. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ах, аннеҫӗм, ах, аннеҫӗм, сан паян ҫуралнӑ кун. Сана эпир саламлатпӑр, кунран кун телейӗс пур. Ах, аннеҫӗм, ҫутӑ ҫӑлтӑр, чунӑмри хӗвел ӑшши. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Сана эпир юрататпӑр, эсӗ пирӗн кун ҫути. Ман аллӑмра тепӗр саламлӑ ҫыру. Ырӑ кун пултӑр юратнӑран эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн аттене, асаттене, шӑллӑма Игорь Алексеевич Алексеева 80 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр ҫыраҫҫӗ унта. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Мӗшел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑклах ашшӗсӗр тӑрса юлнӑ, хура-шурне нумай курма тивнӗ. Амӑшӗпе ялти учительницӑпа выҫҫи туттине те вӑрҫӑ ҫулӗсенче тӳсме тӳр килнӗ вӗсен. Ачаллах колхозра вӑй хунӑ, фронта пулӑшнӑ. Вӑтам шкул пӗтерсен Сӗнтӗрвӑрринчи вӑрман техникумӗнче пӗлӳ илнӗ. Ҫар ретӗнче Арктикӑра ракетчикра тӑнӑ. Таврӑнсан Кироври ял хуҫалӑх институтӗнче вӗреннӗ. 1963 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑрӗпе Валентина Харитоновнӑпа икӗ ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Асли Алексей учитель профессине алла илнӗ, Кӑнарти вӑтам шкулта ачасене вӗрентет. Кӗҫӗнни Тимур шалти ӗҫсен пайӗнче вӑй хурать, майор званине тивӗҫнӗ. Атте наукӑра нумай ҫул вӑй хунӑ, хӑмла ӗрчетес енӗпе ӗҫленӗ, студентсене Ҫӗрпӳри ял хуҫалӑх техникумӗнче вӗрентнӗ, пӗлӳ панӑ. Халӗ вара унӑн вӗренекенӗсем тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ, Игорь Алексеевича ырӑпа кӑна асӑнаҫҫӗ. Пирӗн атте халӗ тивӗҫлӗ канура. Эпир ӑна 80 ҫулхи юбилейпе саламласа ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул, иксӗлми телей тата юратупа ӑнӑҫу сунатпӑр. Нихӑҫан та ан чирле, пире татах та савӑнтарса пурӑн, тесе вӗҫлеҫҫӗ саламне мӑшӑрӗ Валентина Харитоновна, ывӑлӗсем Алексейпе Тимур, кинӗ Галина, мӑнукӗсем Алена, Александрина, Анастасия тата аппӑшӗ Юлия Алексеевна. Хумханать хирте ыраш, сӗм вӑрманта каш та каш, сар хӗвел пайӑрки пит ачаш. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши, ҫу кӑна чарайми ҫил ытлашши. Ыткӑнать яка ҫулпа турлаши. А у меня в руках следующее письмо. Уважаемые ветераны санитарно-эпидемиологической службы, все, кто трудился и трудится сейчас в санитарно-эпидемиологической службе, примите наши самые искренние поздравления с Международным днем пожилого человека. Вы, наши ветераны, составляете гордость нашей службы. Вы создавали ее авторитет, приумножали практические достижения, формировали кадровый потенциал, научную и лабораторную базу. У вас мы перенимаем бесценный врачебный и жизненный опыт, учимся мудрости и служению выбранной профессии. Уважаемые коллеги, примите слова искренней признательности и благодарности за ваш нелегкий многолетний добросовестный труд, ваш личный вклад в дело сохранения и укрепления здоровья населения. Пусть всегда будут с вами мудрость, оптимизм, спокойствие и уверенность в завтрашнем дне. Желаем вам взаимопонимания в семьях, здоровья, добра и мира, заботы и любви близких и родных. Спасибо вам и низкий поклон за вашу преданность нашему общему делу и самоотверженность. С глубоким уважением коллектив ФБУС Центр гигиены и эпидемиологии в Чувашской Республике Чувашия, главный врач Светлана Московская. Оглянись. Незнакомый прохожий, Мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только моложе? Не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, И юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, Лишь измены просить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, И юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли, и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли. Постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, И юность ушедшая все же бессмертна. В небесах отгорели зорницы, И в сердцах утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, Не забыть нам Ничто на земле не проходит бесследно. Юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, Как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫавӑнпа пирӗн паянхи программа вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрне кунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.